Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 15, kaji 21 kaw nna 28 du hkra. Yesu gaw dai shara kaw nna pru wa nna, Tira hte Sidun ginwang hte htawt sit sa ai. Dai shaloi, dai buga kaw nna Hkanan num langai mi pru wa nna jahtau let, "Madu e, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan dum la i law, nye a shayi sha gaw nat e zingri ai hpe hkrum sha nga ai," ngu tsun wu ai. Rai timung, shi gaw dai num jan hpe ga hkum mi pyi n htan ya wu ai. Shi a sape ni shi kaw sit nna lajin ai gaw, "Dai num jan hpe shabawn kau u, kaning rai nme law, dai num jan anhte kaw hkan jahtau nang taw nga ai," ngu ma ai. Shi htan let, "Israela nta na dam mat ai sagu ni a matu sha, ngai shangun dat ai hkrum ni ai," ngu wu ai. Rai timung, dai numsha sa du nna shi hpe dingnyawm nawku let, "Madu e, ngai hpe karum ya i law," ngu wu ai. Shi htan let, "Kasha ni a sha hpa hpe la nna, gwi ni hpe kabai jaw kau na gaw n htak htuk ai," ngu wu ai. Dai num jan gaw, "Rai sa, Madu e, gwi ni pyi Madu a sha ku kaw nna hkrat ai angaw angam hpe sha lu ma ai," ngu htan tsun wu ai. Shaloi Yesu dai num jan hpe, "Num jan e, na a makam masham kaba li ai, nang ra sharawng ai hte maren byin wa u ga," ngu dat wu ai. Dai ahkying aten kaw nna shi a shayi sha mai sai mat nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hkanan numsha hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Kanu langai mi a san seng ngang kang ai hte akyu hpyi ai shing n rai, tinang a kasha numsha ma a matu shagrit shanem ai hte hpyi shawn ai hkungga a lam ni rai nga ai. "Ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nanhte gaw ngai a amyu masha ni rai nga ai," nga nna Yawe Karai Kasang jaw da ai ga shaka hpe bai myit dum shangun nga ai. Rai timung, chyinghkai kanu langai mi a dam lata kaba la ai makam masham lam hte tinang a kasha a ntsa e tawn da ai tsawra myit ni gaw, Madu Karai Kasang a myit hpe pyi lu galai shai kau ya nna, kaga lam yan ni mahkra hpe pyi awng dang lam lu la mat nga sai re. Dai majaw, Madu Karai Kasang a daw sha poi hta e sa shang sha lawm lu ai ahkaw ahkang hpe mung lu la sai re. Shing rai, ndai mungga kaw nna mabyin ni hpe madat hkam la let, kanu langai mi a ngang kang ai makam masham gaw gade ram sung la nga ai, gade ram ngang gring nga ai, ngu ai hpe, anhte ni yawng mung sumru dinglik yu ra ga ai re. Dai zawn, ngang kang ai kamsham myit nga hkra shakut sa ga law.